mayam space agency nasagi Leibakta mi puraga chatpagi mission asi Apollo 17 mission 1972 December da Eugene Cernan yawba space flight asina iroi loibo ina chatkibani matam sanglaba chahi yankai henbasi Leibakta mi puraga chatpa leplurabani adubu handak 2022 gi thengwa fawgi manungdadi Artemis program gi manung channa Artemis 1 hairiba space flight asi mi yawdabida hana launch tawraba matung Artemis 2 amuk 2024 da astronaut sing yaurga launch tawba haina plan tawri masida soingamba thoktragadi 2025 da astronaut kharaga hena yaurga Artemis 3 su launch tawgani aduga 2027 da Artemis 4 fawba launch tawduna Mars planet thijin humjinnaba astronaut cosmonaut amasung scientist singi base camp fawba Leibakta sagani haibagi plan ni Artemis program asi mayam introduction asi sange haina khanbiganu content asigi explanation da confuse laktanaba summarize tawthokpani mayam adudi Artemis program da kari leibage amasung program asi mai paknabo honarakpada kyam khudong chadaba yawkhibage haibadu khangminarasi Loushing Chaphugi Ehan content the show Leibakta mi kya hojik fawda khongdaba ngamlure haiba hijakrabani adubu amuka hanna hijage 1969 dagi hona 1972 fawda Leibakta mioi 33 khaktamak Apollo mission gi makhada khongdaba oiri chahi yankai henbasi Leibakta mi chatludraba matung handak nasagi Artemis program gi manung channa Artemis 1 mission asi pangthoknaba sem sari Artemis 1 gi space flight asi NASA gi Artemis program gi oina Ehan flight ama oidoribani Artemis program asi Artemis Accord hariba yanaba asigi makhada government space agency amasung private space flight companies ka pullaga collaboration oina chathaba program amani hariba Artemis program asi formally oina establish tawkhibasi Donald Trump na US ki administration pairingai matamda 2017 dagi horakhibani 2022 gi July fawgi oina Artemis Accord sida 21 countries na pullaga sign tawnari marak sida maming chalaba European Space Agency ESA haina jukhangnaba Space Agency asisu yauribani Canada Space Agency CSA amasung European Space Agency ESA anisi space ki thabak thoramdadi NASA gi chawna mateng panglibani Artemis program na maming yam chatna mayamda langtaknaba fawlibasi ataigi nate maru oina Leibakta Nupi astronaut sing khongdaba masung color video photo na singba Ehan boina uba phangdoini nahan makhai aikoina uriba sing adu black and white ngakta oiramgani natra handaki NASA gi Artemis mission asigi oina mi chatkadaba announce tawkhibasi punna astronaut 19 marak sida nupi mapan yauri space program asigi maru oiba pandamdi robots amasung human haibadi mi sing sijanaraga Leibakpu kupna nainaba amadi Leibakta astronaut sing amasung scientist sing gi mithungpham moina semlaga atai interesting habitable planet sing khudam moina hairabada Mars graha nainabada achawu mai pakpa amadi oine haiba asini program asigi maru oiba spacecraft amadi rocket sing hairagadi space launch system SLS haina samna khangnariba rocket asinani puthok pusin tawdoribasi mathangda Orion spacecraft hariba Orion spacecraft asidana astronaut singbo manungda tongduna chathok chasin tawdoribani mathangda lunar gateway earth ki low orbit ta space station lairiba singsidagi mahakna khwaidagi lapa space station ama oidoribani masidasu astronaut mari fawbadi laiba yani aduga solar power amadi communication hub ama oina mathau tawgani hairi hariba lunar gateway asidi space station ataigumna koiraga mathau tawgani hairi Prithvi ki itihas da Artemis mission gi tawgadawriba thabak singsi Ehan ngaktani masidagi makha tarakpa oina commercial human landing system haibadi ai sana paisa leijaragadi tha fawba koiba yarunabagi plan fawba yauri Elon Musk ki Starship HLS hairiba SpaceX company gi spacecraft asisu Artemis program da makha tarakpada Mars colonization da chawna mateng lawgani haina NASA na announce tawkhrabani Artemis program gi oina
Artemis mission asi Artemis 1 dagi hauraga Artemis 11 fauba leiba yari maru oiba Artemis mission di Artemis 5 fauba launch tauba ngamba soyangam thoktabida haibisini Artemis 1 thaganabagi scientists amasung astronaut singna matam pabadadi 2022 gi May thadani adubu technical issue mayam leibana maram oiraga August 29 da Ehan Oina attempt tauki masidasu weather fattaba amasung thau leak oirakpa technical issue sing insulating foam yauriba hydrogen amasung oxygen liquid puriba teng ani gi joining da crack leramba maramna launch asi tawda khudong chakhidi anirak subo oina amuk handaki haukiba September tang ahum dasu launch tongnaba sem saki adubu masidasu liquid hydrogen supply tawriba line adu da leak oirakpadagi launch asi yakhiramde September gi 23 da mission manager na launch tongnaba amuk nauna matam thaki karigumba soingamba thoktragadi handaki lagriba September gi tang 19 da launch mai pakna tawdoribani mayam launch program asi yengminasi Artemis 1 thagatpagi plan asi atai nate maru oina mun orbiting koithokluraga asoi angam thoktre haiba yengthokpagi ni Artemis 1 gi mission asidadi astronaut amata yauraga chaloi hairi robots amasung dami oina mi gi mohta hapkani hairi manungda numit kun mangani thagi orbit ta leiraga spacecraft asibu changing tawgani hairi Orion spacecraft hairiba mi tonglaga tungda chatkadaba spacecraft asiga SLS hairiba launching rocket ki mapangal yeng doribani Artemis 1 mission asida Artemis 1 asina kariguma mai paklagadi Artemis 2 asi 2024 gi May adwaidadi launch tawni haina panari masidadi astronaut mari crew member oina Orion spacecraft yaugani hairi SLS hairiba space launch system rocket asiga loinena 21 days di thagi orbit ta pairaga leigani hairi Artemis 2 gi mission asidadi mi asengba yaugdorobanina astronaut sing aduna Orion spacecraft adugi life support sing kamdawi amasung manungda yauriba interface sing haibadi pau phaunagadaba yauriba khulai sing adu ningthina mathau tawbra haibadu demonstrate tawduna mayamda khangalakani hairi hairiba Orion spacecraft yauriba astronaut marisi hek chatkhibagadi tha yaunabadi chatloi hairi Ehan Hanbada Earth ki orbit ta pairaga leini aduga system check tawraba matung inau nauna spacecraft adu reconfigure tawraga soingamba thokloidaba oiragadi Earth ki orbit tagi paithorakani hairi masida SLS rocket free trajectory haina yauriba spacecraft kapthokhinaba asina kapthoklaga mun orbit ta single orbit koiramlaga amuk free return trajectory sizinaduna Orion prithivida amuk halakani hairi Artemis 3 asidasu crew member mari yaugani tawdabu handakti astronaut ani amana Leibakta kumlaga ani amana Orion spacecraft lehogani hairi masidani Nupi astronaut na Ehan boina mun surface ta kumgani haina plan tawrisi masigi mission sida astronaut ani duna Leibakta leiriba water ice amasung mun surface ta scientific observation singsu tawgani hairi Artemis 3 asi landing tawdringaida lunar gateway haiba space station simadi mun orbit ta thamgani hairi lunar gateway na laigiraba mafam asi near rectilinear halo orbit NRHO haina khangnai SpaceX ki Starship SLS hairiba spacecraft asiga Orion spacecraft ta tonggadaba mi asi sindok sinjin tawgadabasi masigi space station haibadi lunar gateway asidani adubu gateway asi leitragasu Orion spacecraft tagi SLS hairiba Starship asida crew member sing transfer tokthok toksindi yagani hairi masigi matang sidagi hauna Elon Musk ki SpaceX company gi Starship singi achawa mateng amadi lowerni haina nasana company asida mamangdagi hauna develop tongnaba khanganba leikrabani maru oina SpaceX ki Starship SLS nani main oiba maraksida mathau torokadoisi Artemis 3 na landing tawkadaba thagi maikei sifawba hana khanaraga thamkhrabani thagi south polar region haina khangnariba water ice leiba mfam sidani astronaut anina Orion spacecraft ta thungludoisi masida fangliba water ice ki sample lawraga hydrogen amasung oxygen separate tawraga oxygen sing aduna astronaut singna sor honbada sizinagani hairi
mission asi sanglabada chayolama tha Leibakta pangthoklamlaga Orion spacecraft amuk tonglaga Prithvi da halakani hairi makha tarakpa mission singda thada astronaut singi base camp saduna tha Leibakpa kupna astronaut singna space vehicle sing amasung rover sing yauduna thijin humjinba tawgani hairi lunar gateway asisu mission singi matung inna expand tawduna astronaut sing masing hena leiba yanaba tawgani hairi tha Leibakta gi hendoktuna tungda Mars graha fawba mission asi sandokani hairi asumna nongmagi science amasung technology na chokhatpa helakpana aikhoisu nongmagi ihei tansinba lepfomsi content asibu nungai birabadi like share comment amasung subscribe tawiduna anauba content semada pungning thawatpiyo haijari wahi khara si thamjaraga matang swaida loisinjarage mathang nungaiba content ta amuk mayamga punna thengnarasi